Apolisi ku Mangochi amanga mayi wa zaka 38 zakubadwa pomuganizira kuti anavomera mwamuna wake kuti azigonana ndi mwana wawo mupeza wa zaka 14. Mneneri wa polisi ku Mangochi Sub-Inspector Aminate Pani Daudi wati oganizidwayo yemwe adakwatiwanso mu chaka cha 2012 anali ndi ana akunjira okwanira 6 kuphatikizapo mwana wolakwiridwayo. Zidadziwika kuti oganizidwayo pamodzi ndi mwamuna wake yemwe bwalo lidamugamula kukhala ku ndende zaka 21 adagwirizana zoti azigonana ndi mwanayo ngati njira yofuna kutetezera banja lawo. Nkhani ndionadi ndipo mzimayi ameneyu yemwe ali ndi zaka 38 tamumanga titamva kuchokera kwa mwana wake yemwe ndi wa zaka 14 nthawi yomwe mwanayi amalilongosolera bwalo la milandu kuti mayiyo anatengapo gawo lalikulu pakugwiriridwa ndi bambo ake omupeza. Amayiwa ndi abambowa anakwatirana mu 2012 ndipo abambowa anapeza amayiwa ali ndi ana 6. Ndipo chaka chatha mwezi wa Meyi mayiwa anagwirizana ndi amuna awowa kuti azigona ndi mwanayo chifukwa choti anali atabereka kumene, ndipo imene inali ngati njira imodzi yotetezera banja lawo ndi cholinga chokuti abambo asatuluke kunja. Daudi atuzanso kuti banjali idathandizira mwanayo kuyikitsa njira yakulera ya zaka 5 ndipo bambo wake mupezawo akhala kumugona mosaziteteza. Mwanayo analongosolanso kunena kuti awiriwa anakamuyikitsa njira yakulera ya zaka 5 ndipo bambowa akhala kumugona mosaziteteza. Nkhani ndiyomvetsa chisoni kwambiri ndipo mchitidwe umenewu ife apolisi sitingasekerere. Malinga ndi mneneri wa polisiyu oganizidwayo akaonekera ku bwalo la milandu komwe akayankhe mlandu othandizira kuti mwana agwiliridwe zomwe ndi zosemphana ndi gawo 142 la malamulo a dziko lino. Tawamanga ndipo akaonekera ku bwalo la milandu chifukwa aphwanya gawo 142 la malamulo a dziko lino la Malawi. Mayiyu amachokera m'mudzi mwa Mikundi mfumu yayikulu Mponda mboma lomweli la Mangochi. Malo mwa K Media ndine Felix and Captain Ojes.